Croeso mawr I sesiwn arall o Elan yn Holi. Mae'n braf bod nôl ar eich screens ble bynnag chi'n gwrando ac yn edrych ar ôl heddiw. Gobeithio bod chi'n cadw'n iawn. Ac mae gen I y fraint, a fi methu credu bod fi'n gweud y geiriau yma, o gyfweld ar ddarlledwraig yr icon Beti George. Shwmae Beti, chi'n iawn? Helo Elan, dwi ddim yn eicon, mae rheini wedi cael ei gwneud o farmor, ydyn nhw, a dwi ddim yn farmor eto. Fi ddim yn farmor, na, ddim o gwbl. Sut mae pethau? Chi'n cadw'n o lew? Iawn, wel, ydw, chymod, mae'n rhyw gyfnod rhyfedd yn dywe, a dwi'n gweld eisiau pobl, a dwi'n gweld eisiau I cyfweld nhw yn y cnawd, achos dwi wedi bod wrthi o getren yn darlledu ers, wel na fe, ers mis Mawrth diwetha. Ac hynny yw, diolch byth bod fi wedi bod yn wneud, achos mae wedi rhoi rhywbeth I fi wneud ac I, chymod, yn ytrach na bod fi'n gwneud dim fan hyn, a bywyd yn undonog. Ond, na, mae well gweld pobl yn y cnawd a'i holi nhw wyneb yn wyneb fel bydau. Mae'r cyswllt llyged yna'n rhywbeth Hollol. pwysig hefyd yn diwedd. Hollol, Pa chi'n sgwrsio gyda rhywun. Ydy. Mae colli hynny yn... Ydy. Mae'n eich I sylweddoli pa mor lwcus oeddwn ni cyn hwn I gyd yn bod ni'n cael bod gyda pobl. A faint mae dyn yn ddeall trwy edrych ar lyged rhywun. Mae hynna I fi, pan dwi'n edrych ar lyged pobl, dwi fysa ni'n gallu darllen lawer mwy i'r hyn maen nhw'n trio ddweud, chymod? Ie, yn union. Wel, fi'n edrych ymlaen at y sgwrs yma, achos fel mae pawb yng Nghymru yn ffan mawr o'ch gwaith chi ac yn ffan mawr o wrando arnoch chi yn holi pobl, yn sgwrsio gyda pobl. Mae gennych chi rhyw ddawn yma I gysylltu gyda pobl, a fi'n edrych mlaen I glywed mwy amdanoch chi fel person. The tables have turned, Beti, a mae rhywun nawr yn gorfod holi chi. Wy'n mynd siŵr ydy pawb, felly bod hwnna'n orbodiaeth, Elan. Wel, fi'n meddwl bod pawb yn anyway. So, nawn ni ddechrau o'r cychwyn te, fel ferch o Landysul. Na, nid o Landysul, o Goed y Bryn. Coed y Bryn, benodol. Cael eich magu yn Coed y Bryn. Beth oedd eich magwraeth chi pan oeddech chi'n tyfu fyny? Ys gynnach chi rhyw atgofion? Hynny yw, magwraeth wledig, pentre, pawb yn abod ei gilydd ar adeg honno, neb yn cael drysau, neb yn cloi drysau, o pawb yn just yn crwydro un tir llall, ynddo fe? Ac wrth gwrs un o'r pethau oedd na mae Cymraeg oedd yr iaith. Fysa ni'n dweud bod Saesneg, bod pobl yn cael eu trafferthu siarad Saesneg, ynddo fe, ar adeg honno. Ond dwi'n cofio wedyn rhyw Saesnes yn dod I fyw i'r pentre a mynd i'r WI fydde, a wedyn, chymod, cyfarfodydd y WI yn troi'r Saesneg dros nos, just achos un person, chymod. Pethau fel yna oedd yn digwydd, a erbyn heddi, wel, o'n i'n mynd nôl i'r pentre bach, ys i'n ôl wrthos diwetha, a cwrdd a'r Cymraeg sy'n dal I fod yno. Ac, chymod, oedd y ddwy sy'n gweithio mor galed I gynnal Cymreictod y pentre ac I gynnal yr gweithgareddau diwylliannol ac ati, chymod, yn Gymraeg. Achos o'n nhw'n gweithio I pa mor anodd yw I, a bod nhw'n gorfod ymladd a brwydro I gynnal y pethau yma. Achos wrth gwrs erbyn hyn, mae'r pentre wedi mynd, wel, mae'n torri calon dyn a dweud y gwir. Mae'r pentre siŵr o fod sy'n ni'n meddwl mae dros eu hanner nhw erbyn hyn yn ddi-Gymraeg. Hynny yw, yn Saeson wedi dod o Loegr, o Lundain ac o Birmingham. Achos yn un peth, mae yna 2 wedi cael eu codi yno. Fel mae polisi'r Llywodraeth am hynny, bod rhaid I
bob pentre gael tai newydd. Wrth gwrs, y bobl sydd wedi dod i fyw i'r tai hynny ydy Saeson, achos diw'r bobl leol ddim yn gallu fforddio. Achos mae'r tai yma oedd yn gweithio oedd na 2 werth nawr, a maen nhw wrth gwrs ar ôl y Covid yma, mae pobl yn gallu gweithio o gartre, a mae'r tai oedd na un tŷ, a dweud y gwir, oedd yn rhieni wedi byw ynddo fe am sbel, wedi renti fe, ac o'n nhw'n gweithio bod e'n mynd am dros 400,000. Wel, wrth gwrs, chymod, gall pobl leol ddim fforddio hynna. Ac oedd un ohonyn nhw'n dweud maen nhw bob amser yn sôn am gartrefi fforddiadwy a thai fforddiadwy, pam yn y byd na ddownwyr pentre hyn i weld beth yn hollol sy'n digwydd. Dwi'n mor gryf ynglyn â hyn, achos dwi'n credu bod y gyfryngau mewn gwirionedd yn portreadu'r reality y sefyllfa yn nghefn gwlad Cymru. Wel, mae'n graisus yn dywe. Mae'n graisus, ydy. Os ydych chi eisiau gweld y Gymraeg, wel, ydy, mae'n graisus. A fi'n ferch o Gaerdydd ac yn byw yng Nghaerdydd a ddim yn gweld yr effaith mae hyn yn ei gael ar cymunedau bach yng Nghymru, ond yn gweld ffrindiau i fi, sydd yn trio mynd adre i brynu tai, eisiau mynd nôl i'w cymuned nhw, ac yn methu, ac llwyr methu oherwydd yr argyfwng tai sydd yn digwydd yng Nghymru ar hyn o bryd. Mae'n tragedy. Mae'n mynd i gynyddu achos y ffaith bod bobl nawr yn gweithio o gytre, felly maen nhw eisiau byw yn yr llefydd yma sy'n, wel, maen nhw'n lefydd paradwysedd. A chi'n sôn am y ddwy fenyw yma sydd adre nawr yn trio cynnal y cymuned yna. Oedd y gymuned yna pan oeddech chi'n tyfu fyny te? Mae'n rhaid bod e'n gymuned arbennig iawn. Wel, oedd. Cymuned, pentre, pawb, chymod, yn helpu gilydd. Dyna beth o'n i'n licio y biti'r beth o'n i. Chymod, hynny oedd yna gyffro mowr yn y pentre pan oedd hi'n gynnu gwair neu gynnu llafur. Achos oedd pawb wedyn yn mynd i'r ffermydd yma oedd yn cynaeafu ac yn helpu mas. Wel, o'n i'n helpu mas lot, ond o'n i'n mwynhau mynd iddyn nhw, a wedyn fydden ni'n cael, chymod, fydden ni'n cael prynhawniau te yn dod i'r ceie fan hyn, a'r bwyd, a'r bara, chymod, oedd e'n, wel, na fe. Wy'n siarad fes ni yn y nefoedd fyna. Tynnu dŵr y danedd yn dweud, fi eisiau bwyd nawr. Ac pan oeddech chi yn cael eich magu adre, fi yn hoff o ofyn y cwestiwn i bobl, oedd yna unrhyw gerddoriaeth oeddech chi'n gwrando arno, neu lle oedd y celfyddydau'n dod mewn eich bywyd chi yn ifanc? Wel, Elan fach, chymod, oedd na ddim gramoffon da ni wrth gwrs, ac oedd da ni ddim radio yn mlynyddoedd cyntaf, felly oedd rhaid i ni ddifyru'n gilydd, yn doedd e? Ac, wel, capel, wrth gwrs, dyna ble o'n i'n clywed y canu, ac fe ges i magu ar gerddoriaeth y capel, yr emynau, a wedyn fe fydde gyda ni gymanfaganu bob blwyddyn wrth gwrs, a wedyn oedd rhaid dysgu'r anthem fawr ar gyfer gymanfaganu. Felly, cerddoriaeth, capel, a chymanfa, sef yr anthemau yma, mawr. A dwi'n cofio o'n i'n cyfeilio yn y gymanfa, achos wrth gwrs fe fydde'r capeli'n orlawn. Ac be not afraid, dwi'n credu, oedd yr anthem. Achos dwi'n cofio, ni'n canu ddyn Saesneg, neu'n canu ddyn... Felly bod ni'n canu ddyn Saesneg, dwi'n cofio. Ond beth bynnag, oedd rhaid cael organ ac oedd rhaid cael piano. A felly o'n i'n chwarae'r piano yn y gymanfa. Pan o'n i byti beth 10 oed, 11 oed. Felly, chybod, oedd dyna'r math o gerddoriaeth o'n i'n glywed. A dim tan i'r radio ddod mewn gwirionedd, y ddoes i
i fod yn ymwybodol bod yna gerddoriaeth arall i gael. A wedyn fe ddoeth na, pwy o'n nhw neu trio'r coleg a ryw bobl fel yna, fi'n credu oedd yn ffantastig ar y pryd, wrth gwrs. A wedyn fi'n cofio wrth bod fi'n mynd bach yn hŷn, o'n i'n trio gwrando ar Radio Luxembourg a ryw bethau fel yna, jyst er mwyn gwrthryfela yn erbyn beth oedd y rhieni. Achos, chymod, iddyn nhw, doedd na ddim yn cerddoriaeth mewn gwirionedd, ond cerddoriaeth capel. Ac oedd na ryw deimlad os o'ch chi'n gwrando ar gerddoriaeth o ddim yn gerddoriaeth crefyddol, wel, oedd e'n beth pechadurus i wneud, ynddo fe? O'ch pechu os o'ch chi'n gwrando ar beth eraill. Ond o dipyn i beth, wrth gwrs fe ddoes i wedyn, achos chymod, oedd cerddoriaeth oedd yn y gwaed, oedd yn had yn denor da, ac oedd mam yn chwarae'r organ bach o dan i gytre. Ac hi'n chwarae solffa, canu solffa, wrth gwrs, o'n i'n canu solffa. A wedyn o dipyn i beth, o'n i'n gwneud cerddoriaeth wedyn yn yr ysgol. O'n i'n canu'r Eisteddfodau gyda llaw, a o'n i ddim yn licio canu y ben yn hunan. Oedd rhaid i fi gael ymrawd i ganu gyda fi, a felly o'n i'n canu deuawdau, ac wrth gwrs oedd y lleisiau yn asio i'r dim, ac o'n i'n ennill ym mhob Eisteddfod o gwmpas. Da iawn! Chymod, yn canu unwaith eto a pethau crefyddol, dy fe. Achos, chi'n sôn am y radio pan o'ch chi dechrau gwrando ar y radio am y tro cyntaf. Mae'r un peth nawr, ddeud y gwir, mae radio'n gallu agor gymaint o ddrysau i bobl, yn ymwedig cerddoriaeth, hyd at nawr i ddeud y gwir, chi'n modd? Pan chi'n gwrando ar rhaglenni penodol a chi rioed i clywed y genre yna gerddoriaeth neu cerddoriaeth yr wlad yna'r blaen. Mae e'n allwedd, yn dywe? Ond wrth gwrs erbyn hyn, mae'r holl blatfformau gwahanol ma'n does. A dwi'n meddwl petawn ni'n ifanc nawr, yn dweud petai'r rhain wedi bod yno pan o'n i ifanc. Mae'n siŵr felly bydde y cyfeiriad fy mywyd wedi mynd i ffyrdd gwahanol felly, wy'n yn gwybod. Achos oedd gymaint, chymod, mae yna gymaint mwy o gyfleon y dyddiau yma, does, na goedd. A mae popeth, as in, dyn ni'n erbyn hyn, wedi'n sboilio os rhywbeth, achos mae popeth, just ar flaenau bysedd ni nawr, popeth. A dyn ni'n cael yn sboilio gyda'r holl cynnyrch yma sydd ar gael i ni. Achos pan dwi'n yn paratoi Beti a phobl, a mae pobl yn dewis i'r recordiau, ac mae, hynny yw, bron bob raglen dwi'n neud, mae rhywun yn dewis rhywbeth na dwi ddim yn gyfarwydd, a felly dwi'n gallu troi at bethau fel Spotify a bethau fel hyn yn dy fe i wrando arnyn nhw. A mae wedi ehangu fy ngorwelion cerddoroli, a dweud y gwir. So, os ewn ni nôl i'r pam, achos studio ym Mhrifysgol Caerdydd, nathoch chi, a nes i fwynhau'r penod Cymru ar gynfas yn fawr iawn, a gweld chi'n mynd nôl i'r brifysgol, a gweld chi'n cerdded rownd yr adeiladau. Oedd yn hyfryd i weld chi yna. Pam dewis Prifysgol Caerdydd te? Oedd na rhywbeth oedd yn eich tynnu chi at y ddinas? Wel, yn benodol achos y gerddoriaeth, achos oedd na enw da gyda'r adran gerdd yn Nghaerdydd. Ac mi oedd yr athrawes oedd yn dysgu cerddoriaeth i fi, mai Ffrangeg oedd hi wedi gwneud i gradd, ynddo fe, ond oedd hi wedi gwneud cerddoriaeth yn ei blwyddyn gyntaf, a hi oedd yn dysgu cerddoriaeth i fi yn yr ysgol, ac oedd hi'n canu clodydd Caerdydd. A hefyd mi roedd na un wedi mynd yno rhyw 5 mlynedd cyn fi, neu 6 mlynedd felly. Ann Bynfford ddoeth i wedyn, sef mam un o Voice of Super Furries. Mam Hugh Bymfford? Ie! A felly oedd Ann wedi mynd i Goleg Caerdydd. Ac o'n i'n meddwl, hi oedd yr unig un oedd yn mynd i Goleg Caerdydd i wneud cerddoriaeth. A wedyn o'n i'n meddwl, Caerdydd amdani. A hefyd, yn rhyfedd iawn, mi oedd
mam wedi bod yn gwasanaethu, hynny yw gwasanaethu yn forwn, yn dyfe, pan oedd hi'n 40 oed, oedd wedi dod fan hyn i Gaerdydd i di gwyn yn Elan, i fod yn, beth o'n nhw'n galw, chambermaid. Ac oedd hi wedi, oedd hi wedi cael profiad, oedd e ddim yn brofiad da iawn, yn gweud y gwir. Wy'n difaru hyd y dydd heddi, na fysa ni wedi recordio ein sôn am y profiad hwnnw. Ond felly oedd hwnnw hefyd yn rhyw fath o dynfa at Gaerdydd, oedd mam wedi bod yma. A felly oedd e'n, a mwy falch bod fi wedi mynd, achos fi'n credu petawn ni wedi mynd i'r rwle fel Aberystwyth, sy'n credu fysa ni wedi gwneud dim munud o waith, a gweud y gwir, achos oedd yna bethau eraill i wneud yn Aberystwyth, yn Gaerdydd, na, o'n i'n falch bod fi wedi mynd i Gaerdydd, ond wrth gwrs, fe ddoes i sylweddoli yn eitha buan, a doedd y cefndir o'n i wedi cael mewn cerddoriaeth ddim, chymod, fe wedi bod yn galed iawn iawn i wneud gradd yn y pwnc. O'i gymharu, dwedwch, a phlant oedd wedi bod yn Morgannwg, achos wrth gwrs mi oedd ei addysg cerddorol nhw Morgannwg yn eithriadol o dda, chymod. Ond, chymod, o'n i erioed wedi gweld cerddorfa, enghraifft. O'n i erioed wedi gweld offerynnau heblaw am y violin, am o'n i ar delyn. Felly, chymod, oedd hi'n galed, ond o'n i yn canu, fe ddoes i ben a chanu tipyn yn y coleg, mae rhaid gweud, a wedyn ymuno a chôr o'r enw Côr Codau, oedd e'n gôr exclusif iawn ac oedd e'n fraint bod fi'n aelod o hwnnw. A felly, chymod, oedd y canu'n dal i fynd, a chwarae piano, oedd y piano hefyd yn dal i fynd. A wedyn, wrth gwrs, chymod, dyma fi yn dod i'r ddinas yma ac oedd yr cwmni opera gyda ni. A canu eto, ynddo fe? A wy'n cofio mynd wedyn i'r Theatr Newydd, oedd yr opera, a mynd yno bob dydd Sadwrn, pan oedd y tymor opera. A wedyn, yn y gods, wrth gwrs, fel o'n i'n gweud, a wedyn dod mas o'r matinee yn y prynawn, a ciwo i fi mewn wedyn i'r perfformiad yn y nos, a unwaith eto yn y gods. Hynny yw, o'n i just yn dwlu ar gyfle yna i fynd i weld opera. Wrth gwrs, dwi wedi hoffi'r opera beth oedd arni. Ond, fe fuodd na fi'n cofio digwyddiad pan, fues i bron na. Fues i bron, oedd yn hoffter i opera wedi cael ei herio mewn gwirionedd, achos oedd na, wy'n anghofio beth, soprano, oedd hi'n soprano enwog iawn, Joan Hammond. Australia yn wreiddiol, dwi'n meddwl. Ac oedd hi'n fawr. Oedd y cantorion yr adeg honno, ond nhw yn go fawr. Ac oedd hi'n canu Madam Butterfly. Ac o'n i'n meddwl, na, ddyle hon ddim canu Madam Butterfly. Os mae Madam Butterfly fod yn fach ac yn dwt ac yn Japanese, wrth gwrs. A felly fes i bron a meddwl, mae hyn yn bonkers. Mae hyn yn mynd yn ei rhy bell nawr. Ond na, mae'r hoffter yn dal i fod. Beth oedd yr atynfa yna i opera te? Achos yng Nghaerdydd, mae yna gymaint o... allwch chi fynd i weld gymaint o bethau yng Nghaerdydd, clywed gymaint wahanol gerddoriaeth hefyd. Be yw'r atynfa i opera oeddech chi'n rili mwynhau? Wrth gwrs, yr adeg honno, Elan, oedd na ddim gymaint o ddewis a hynny. Wel, eto, mae'n siŵr i fod, ond chymod, oedd gen i ddim lawer o ddiddordeb mewn pop yr adeg honno, mae'n siŵr. Wrth gwrs, o'n i'n mynd i'r, beth o'n nhw'n galw nhw, y gigs, y coleg, a bethau fel hyn. Ond, yr opera, wi credu y lleisiau, chymod, a'r canu ffantastig, does na ddim byd tebyg i opera pan, chymod, oherwydd y lleisiau. Ac wrth gwrs mae dyn ni yng Nghymru, ni wedi cynhyrchu gymaint o gontorion opera. A rhaid ni, wrth gwrs, yn cyrraedd
y brig, ynddo fe, yn myd opera. Wel, ni'n dal i wneud. Wedyn, diolch byth. Mae rai bod hynna'n neis, ddo, fel rhywun sydd yn mwynhau opera gymaint, gweld cantorion yng Nghymru yn wneud cystal yn y byd yna, achos allai ddychmygu bod yn fyd cystadleuol iawn hefyd. Wel, mae rhaid i fi gyfadde, fi'n credu ar un adeg, oedd e'n freuddwyd gen i ganu mewn opera. Achos o'n i yn cael gwersi yn y goleg, gwersi canu. O'n i wedi dewis canu a piano. A felly o'n i'n cael y gwersi piano yma lan yn Richmond Road. Wy'n cofio'r tŷ nawr, mae dydi yn da. Oedd na glawdd uchel yn y tŷ yma. O'ch chi'n gweld y tŷ bron, oedd y clawdd o'i gwmpas mor uchel. A wedyn oedd Mr Peppercorn oedd e. Wi'n siŵr mae Mr Peppercorn oedd e. Enw da. A wedyn oedd e'n... o'n i'n mynd mewn, a wedyn y beth cyntaf fydde fe'n neud, fydde fe'n gofyn i fi agor yng ngheg, a fydde fe'n chwistrellu rhywbeth i ngheg i. A dwi'n gwybod hyd y dydd heddi beth oedd e, dy fe? Ond am hwn i agor yr bethau yn y gwddf a bethau mwyn bod... Ond ac wrth gwrs oedd e'n meddwl bod gen i ddyfodol disglar iawn yn y byd opera, oedd e'n credu byddwn ni'n coloratura soprano, na beth oedd e, achos oedd yn llais i yn uchel iawn yn dyddiau hynny. Wrth gwrs o'n i'n gallu gwneud y trills a pethau fel ni, chymod. Ond ar ôl coleg, ar ôl gadael coleg, es i lan i Aberystwyth am flwyddyn a cael modd i fyw. Unwaith eto yn canu lot, ac yn aelod o gor madrigal y coleg, a thi America, tro cyntaf i gor o goleg Prifysgol Cymru i fynd i America, a fethon ni i America am ryw 6 wythnos o daith, a chael amser rhyfeddol. Lle ddychmygu, fi siŵr bod yna lot o straeon wych o'r 6 wythnos yn hir. Allen ni cadw chi fynd am awr yn sôn am y daith honno. So, be ydych chi'n neud, perfformio allan yn America fel rhan o'r cor yma? Ie. A weithiau fydden ni'n gorfod canu ryw 90 gyda nhw, a wedyn fydden ni'n pitcho'r 90, fydde fel lawer i uchel o'r lleill, a fydden nhw'n gallu cyrraedd y nod y top. Ie. Chi dal yn mwynhau canu nawr, neu Na. Hynny yw, fysen ni'n gallu canu nawr, dwi'n meddwl. Fysen ni yn canu, mae'n siŵr mae bas fysen ni erbyn hyn, a nid soprano. Ond, dwi'n dal i hoffi gwrando, wrth gwrs. Nes i'm lot o ganu ar ôl gadael coleg, a dweud y gwir. Nes i ddim ymuno â chor, be ddylen ni fod wedi wneud, ond gwaith fel freelance yn y byd cyfryngau yma. Mae'n anodd dod o hyd i amser. Yn union. A mynd o un swydd i'r llall. I gadw brysur ac i cadw talu'r bills, ynde? So, oeddech chi yn Aberystwyth am y cyfnod yma. Oeddech chi, be oeddech chi'n meddwl ar ôl gadael y brifysgol? Oeddech chi'n meddwl, be nath wneud chi feddwl dwi eisiau swydd yn y cyfryngau, dwi eisiau bod yn ddarllen Gymraeg? Ddath e'r foment yna, neu? Fes i'n dysgu am ryw blwyddyn yn Aberystwyth ar ôl gadael coleg. A wedyn priodi, wedyn mynd i Aberhonddu, a dysgu fyny am ryw 2 flynedd. Wedyn symud i Abertawe, a Iestyn yn cael ei eni. A wedyn ar ôl i hwnnw ddod yn ddigon hen i fynd i'r ysgol, o'n i'n meddwl, wel, beth dwi'n mynd i wneud nawr? A felly dyna pryd ddechreuais i, oedd na ryw, oedd y BBC yn chwilio am rywun i weithio fel ryw fath o hebydd lleol yn Abertawe ar y pryd. A dyna siwt ddechreuodd yng ngyrfa i yn y cyfryngau. And the rest is history. Ond oeddech chi'n mwynhau'r gwaith yna ar y cychwyn? Oedd e'n gyffroes? Oedd. Yn gyffroes iawn. Wrth gwrs o'n i,
oedd e'n rhywbeth newydd i fi, oedd rhaid i fi ddysgu ar y job mewn gwirionedd. Ond o'n i yn cael teithio o gwmpas y cwm cymoedd, cwm Tawe, cwm Gwendraeth, ardaloedd ffantastig. Ac wrth gwrs oedd ei Cymraeg nhw, oedd Cymraeg cwm Tawe, mae mor gyfoethog. A mor bert, a'r un peth gyda Chwm Gwendraeth hefyd. Felly oedd hi'n, ac wrth gwrs, y pethau o'n i'n neud gyntaf oedd pethau fel vox pops, sef llais y bobl, a ryw bynciau mwy a rhyfedd fel, oes na ormod o ddŵr ar y cwrw, enghraifft, o'n i'n gofio wneud. Passion bwysig. A wedyn mynd i'r dafarn i ofyn i bobl, a chael spot. Oedd e'n brentisiaeth arbennig o dda. Ond wrth gwrs, yr adeg honno, mi oedd na y diwydiant glo a'r dir, oedd na streiciau dir oedd na gymryd o... Ac wrth gwrs, oedd e'n adeg cyffroes i newyddiadurwyr. A felly, ond oedd rhaid ymuno â undeb. Undeb yn newyddiadurwyr, ond o'n nhw'n gwrthod gadael i fi, o'n i'n fenyw, o'n i'n siarad Cymraeg, a o'n nhw'n gweud bod fi'n dysgu, o'n i ddim, a o'n nhw'n gweud mai dim ond pin money oedd gweithio yn y cyfryngau i fi. Dyna fel oedd hi ar fenwod yn y cyfryngau adeg hwnnw, oedd hi ddim yn... Ond yn y diwedd, ar ôl rhyw 2 flynedd, fe ges i'n erbyn yn y diwedd, oedd dim... A wedyn o'n i'n cael mynd i gyfarfodydd y glywir a phethau, achos cyn hynny o'n i'n cael mynd i gyfarfodydd y glywir. Mae'n drist, ond dwi'n mynd syni glywed hynny. Ond bod chi di ymladd hynny, a bod chi di... Achos alle lot o bobl falle di mynd, cymryd cam yn ôl, a falle hyn oed troi lan, falle. Ond mae'n dweud lot am eich cymeriad chi, bod chi di dal i fynd, a bod chi di... Wel, gyda help. Ond, chymod, o'n i'n mwynhau'r gwaith gymaint. Ac o'n i'n ffrindiau mawr ar glywir, o'n i'n ffrindiau mawr a theuluoedd y glywir. O'n i'n eto mynd ar ôl yr ochr yna o bethau, siwt oedd hi ar y teulu yn ystod y streic, ynddo fe? A fel oedd y menwod wedi dod, chymod, wrth gwrs cyn y streic fawr, mi oedd, pryd oedd hi, 80au fe, mi oedd y menwod, chymod, gytre rhan fwyaf ohonyn nhw, ac yn edrych ar ôl i gwir ac yn, chymod, ond wedyn, fe geithon nhw'r cyfle yma wedyn, fe welson nhw i cyfle, achos o'n nhw hefyd yn arwen y gwahanol bethau yma oedd yn digwydd yn ystod y streic. A wedyn, fe benderfynodd lawer ohonyn nhw i fynd wedyn i fyd addysg ac i wneud i gradd, chymod. Hynny yw, oedd e'n gyfle iddyn nhw i wneud hynny. Ac oedd hynna'n gymaint o foddhad i weld hynny'n digwydd. A bod chi wedi dogfennu hynny hefyd, achos pan mae rhywun yn meddwl am streic y glowyr, yn aml iawn lleisiau'r dynion yn amlwg, dyn ni'n ei glywed, yn pur anaml dyn ni'n clywed, achos oedd wedi cael effaith enfawr ar teuluoedd y glowyr yma, yn enwedig ar ei gwragedd nhw, oedd angen cynnal aelwyd a cario ymlaen yn normal, a cario ymlaen. Mae'n wych bod chi wedi dogfennu hynny hefyd, mae hwnna'n arbennig iawn. Oedd e'n bwysig iawn i fi bod ni'n gweld yr ochr hynny hefyd, Ond achos chi'n sôn am siarad gyda teuluoedd a siarad gyda pobl, achos dyna yn y bôn be ydych chi'n neud gyda Beti a'i phobl nawr, yn dyfa gyda'ch rhaglen chi. A ydy hwnna'n dod â rhaid bod e jyst yn hyfryd jyst gallu siarad gyda pobl drwy'r amser, dogfennu storïau nhw, cael yr holl wybodaeth yma allan y bobl. Dyna beth ydych chi wir yn mwynhau wneud yn y byd darlledu. Ond mae'n fraint, chymod, mae'n fraint, achos mae gan rhan fwyaf o bobl rhyw stori neu gilydd, a wedyn cael nhw i ddweud y stori hynny, ynddo fe? Chymod, wedi cael
storiau o bob math yn y dwi'n ystod yr faint, 1986 ddechreuais i, ynddo fe? Felly mae'n 15 mlynedd ar 20. Waw. Ie, odi, na, a cael cwmni'r bobl yma. A wedyn clywed ar ddiwedd y sgwrs, fi di mwynhau. Chymod, yn hytrach na bod yn arteth iddyn nhw o gael eu cyfweld, maen nhw di mwynhau'r sgwrsio. Fel sen nhw'n falch o gael dweud i dweud yn ystod y sgwrs. Mae hynny rhoi boddhad mawr i fi, mae rhaid i fi dweud. Achos mae'n dipyn o beth yn dweud i siarad am eich hunain ac i rhannu'ch storïau chi. A mae'n... Ond wedyn pan da chi'n... Fi'n siŵr bod pobl yn gweld, yn trystio chi gyda'i stori nhw. A fi'n siŵr mai dyna pan bod nhw'n teimlo mor gyfforddus. Achos, chymod, fydden ni ddim yn gorfodi pobl i ddweud rhywbeth yn erbyn i hywyllus, achos, chymod, mewn rhai storiau sydd gan bobl, mae rhaid meddwl am y teulu, chymod, na dyn nhw ddim yn mynd i groesi rhywun yn y teulu, neu groesi ffrind neu rhywbeth, neu bechu yn erbyn hwn, neu bechu yn erbyn y llall. Felly, chymod, allwch chi ddim gorfodi pobl i ddweud storiau os oes na rhywbeth sy'n mynd i upseto rhywun neu gilydd. Na, mae'r just fel bod yn sensitif yn i bobl a'i straeon nhw. Ond mae rhai gweud, chymod, mae pobl wedi mynd trwy enghraifft, trwy dostrwydd dwys difrifol felly, chymod. A ma nhw am ddweud i sori, achos mae'n gymryd o help i bobl eraill felly sy'n mynd trwy'r un peth. A mae hynny'n bwysig iawn hefyd, dwi'n meddwl, bod pobl yn clywed storiau fel hyn, fel i bod nhw'n meddwl, nid fi yw'r unig un yn y byd sy'n gorfod mynd trwy'r cyfnod yma o dostrwydd. Ie, na mae hwnna'n... A dogfennu hefyd straeon gwahanol gan bobl, fel pobl gwahanol. Falle dyn nhw ddim yn celebrities mawr, neu chi'n bod, yn ywerin bobl hefyd, fel o'ch chi'n neud gyda siarad gyda gwregydd y glowyr. Mae syniad nhw yr un mor bwysig a unrhyw'n arall. Ac i fi, maen nhw'n haws o lawer i cyfweld. Achos chymod, gyda ser y cyfryngau, celebs, chymod, dwi'n casáu diwylliant y celeb, dyna'r gwir amdani, achos, chymod, does dim llawer dyn nhw weid a gweud y gwir, ond ni bai bod nhw'n, chymod, yn celebs. Na fe, chymod, mae pobl wrth i bod gyda'r celebs, gyda'r diwylliant celeb yma, ond, mae yna bobl bwysicach o lawer yn y byd yna'r celebs. Clywch. Mae rai fi ddod fyny a un o fy hoff crysau tŷ, fi'n meddwl fi wedi gweld. Crys tŷ nath Pist Greu yn dweud, mae gen i broblem gyda cherddoriaeth canol y ffordd o bob math, Beti George. A mae rhaid dweud, mae hwnna'n siŵr o fod un o'r quotes gorau fi wedi clywed. Ydych chi dal yn sefyll wrth hynny? Wel, fe ges i'r cyfle yn Tafwyl. Mae'n ddwy flynedd yn ôl, siŵr o fod. Fi'n meddwl, 2 falle. A dyna un o'r profiadau gorau dwi wedi cael. Nes i joio mas draw. Ond mae'n wir. Sa'n bod am ryw reswm, dwi'n cael un anodd i werthfawrogi, rodau fel yna, cerddoriaeth ganol y ffordd. Dwi'n credu felly bod fi'n berson sy'n hoff o her, a dwi'n licio clywed rhyw bethau heriol. Chymod, na sydd ddim ond ar un rhythm, ar drym wedyn, Na, dwi'n licio pobl sy'n gwthio'r ffiniau. Dyna i fi dyna i fi sy'n apelio mewn cerddoriaeth o bob math. Ydy gwthio'r ffiniau, chymod. Yn ytrach na bod yn eitha cyfforddus yn canu'r bethau hawdd yma. Chymod, mae hynna'n anheg hefyd.
dyw cerddoriaeth ganol y ffordd ddim bob amser yn hawdd, ond ryw ffordd neu gilydd, dyw e ddim yn herio. Dyw e ddim yn Ie. herio fi wrth wrando na fe, dyw e ddim yn herio'r glist. Mm. Ie, mwy o arloesi sy'n eisiau. Ie, achos oeddech chi'n sôn am Radio Luxembourg, bod chi'n mwynhau cerddoriaeth nhw, a o'n i'n clywed hefyd bod chi'n mwynhau cerddoriaeth datblygu hefyd. Nawr, dyna i chi fan sydd wedi herio pobl, ynde? Ie, a o'n i'n lico'r gorcys yn fawr hefyd. Ie. Achos oedd rheini wrth gwrs yn defnyddio offerynnau, gwahanol offerynnau. Oedd yn gwneud pethau yn fwy diddorol, math o beth. Ond mae'n rhaid i fi ddweud am cantorion cyfoes. Dwi, mewn gwirionedd, o'n i'n meddwl wrthyn hunan yr rhestru nhw'n y menwod, nhw, Lleiwen, wrth gwrs, ac o'n i'n gwrando ar Lleiwen a Ed Holden y ddiweddar ar record yna, beth yw i, modern, beth yw i? Mae ar yr album diweddara, yn dyw e? Fi'n gwybod yr un stach chi, fi'n Modern newydd nawr beth, so bach nawr, beth yw e? Y normal newydd, na fe, y normal newydd. Ac, unwaith eto, rhywbeth newydd, ffres. Felly mae Lleiwen, mae Gweno, a wedyn mae Adwaith, waw, mae rhain i'n heriol hefyd ydyn nhw, a wedyn, wrth gwrs mae dyn ni Cusi ac Edith eto, yn cynnig i ni rhywbeth newydd. A dyna beth ydw i'n licio amdani nhw, weld Cusi gyda'r gerddorfa, enghraifft, ydw fe. A dwi'n licio'r cyfuniad yna, yr asiad yna. A ni'n gweld wrth gweld ein canu, bod hi wrth ei bodd yn canu gyda'r gerddorfa yma. Yn goll, jyst yn mynd ar goll yn y gerddoriaeth. Mae'n hyfryd fel rhywun yn y gynulleidfa sy'n gwylio hwnna. Mae'n beth neis i weld, yn dweud rhywun sy'n wir yn mwynhau ac ar goll yn y foment yna. Chi wedi sôn am artistiaid ffantastig fyna. Fi'n fan o pob un o'r menywod na chi wedi sôn am. Mae'n braf gweld gymaint o fenywod yn arwain y ffordd yn y sîn yn dywe, a bod nhw'n trailblazers, really, ac yn rhannu cerddoriaeth, i rannu cerddoriaeth nhw gyda ni. Mae fe'n rhywbeth arbennig iawn yn dywe. So, I suppose, gyda gerddoriaeth yma sy'n herio, dyna be mae opera, really, yn ei wneud, yn dywe, achos mae fe'n gallu bod weithiau'n heriol gwylio opera. Ydy hwnna'n rhywbeth sy'n tynnu chi mewn i fyd opera lot? Ydy, felly fod dwi ddim yn gwybod pam dwi mor hoff o opera. Fel o'n i'n gweud, mae'r lleisiau, mae glywed y lleisiau. A wedyn, wrth gwrs, maen nhw, mae'r storïau yn bonkers, yn aml iawn, hynny yw, maen nhw'n marw, dyn nhw, a maen nhw'n dal i manu, nodau top, na fysa dim byd y bod arnyn nhw. Hynny yw, pan ych chi'n meddwl, pan ych chi'n dadansoddi opera fel yna, chi'n meddwl, pam yn y byd, mae dyn yn gwylio opera. Sa'n bod, mae rhywbeth wedyn, mae'r storiau tu ôl i Ferdi ag ati. A dwi'n hoff iawn o opera Benjamin Britten hefyd, wy'n credu bod e'n asio'r geiriau a'r gerddoriaeth mor dda. A wedyn mae'r lleisiau ydych chi, wel, chi'n gwybod, pan chi'n glywed Bryn Terfel a Gwyn Hughes Jones a'r rhain i gyd, ac wrth gwrs o'n i'n ddigon ffodus o weld Sir Geraint Evans, Margaret Price, oedd rhain i gyd, Stuart Burrows, chymod, oedd y lleisiau yna'n ffantastig. A wedyn fe ges i hefyd gyfweld, oedd hwnnw'n gyffroes iawn, Placido Domingo. Ges i gyfweld hwnnw, diolch i Med Parry, mae'n rhaid i fi dalu teyrnged i hwnnw.
A chymod, oedd e wirioneddol, achos i fi, fe oedd, neu fe, wel, oedd e'n dal i ganu, o fi'n credu bod e. Chymod, fe oedd y seren o safbwynt i o ran yr opera, o ran y llais tenor, o'n i'n hoff iawn o'i lais e. A wy'n cofio mynd i gyfweld e wedyn yn Covent Garden, achos o'n i'n gwneud rhaglen, na ni'n arall, Dennis O'Neill, o'n i'n gwneud rhaglen deyrnged iddo fe. A felly, o'n i'n mynd lan i ofyn i Placido Domingo beth oedd e'n meddwl o Dennis O'Neill, achos wrth gwrs oedd wedi, chymod, yn gweithio â'i gilydd. A wedyn wy'n cofio'n iawn, oedd i asiant yn dweud dim ond rhyw 2 funud neu rhywbeth oedd e gyda ni. Wel, beth dwi'n mynd i ofyn mewn 2 funud. A dyma ni'n cwrdd, a peth cyntaf wedes i wrtho fe, wedes i, wy'n gobeithio bod eich Cymraeg chi'n dda. A fe nath e weud, wel, nadi, ond dwi yn siarad Catalan. Allwn ni wneud y sgwrs mewn Catalan. O, waw! Ond na, oedd hwnnw'n brofiad, na i byth anghofio, wrth gwrs. Ie, na, wrth gwrs. Yn amlwg yn ystod yr amser yma nawr, da ni ddim yn cael mynd i weld sioeau, da ni ddim yn cael mynd i gigs, a dim byd fel yna. Os yna rhyw opera ydych chi bron a torri'ch bol eisiau gweld yn fyw eto, eisiau clywed yn fyw eto? Wel, unrhyw beth. Unrhyw gweud y gwir. Digon teg. Gerdd yn neuad Dewi Sant, unrhyw beth. Nid ydyn ni gweld rhain ar lwyfan yn fyw, ond cwrdd â phobl, ydy fe? Cwrdd â ffrindiau, cwrdd â phobl. Y gwmnïaeth mae dyn yn ei golli hefyd. Hynny yw, mae yna beryg, o'n i'n meddwl am hyn, byddwnod, mae yna beryg bod dyn wedi dod mor gyfarwydd a bod yn tŷ, chymod, pan mentro mas, bod e yn fenter. Achos, chymod, es i Gaerdydd y tro cyntaf ddoe, i wneud rhywbeth yn y cwt cerdd. Ac glanio yng nghanol Caerdydd a meddwl, beth sy'n digwydd fan hyn? Hynny yw, mae yna rhyw fom niwclear wedi bod, neu rhywbeth. Oedd y lle yn wag ac yn oeredd a chi'n meddwl, pryd mae beth yn mynd i ddod nôl i'r normal, ynddo fe? A mae rhyw fath o, chymod, ych chi'n nyrfys, dwi yn rhyw fath o, mae'n rhywbeth od, mae'n rhyw deimlad od, ond nerfusrwydd yn mentro mas, chymod. A gweld pobl. Fi'n mynd yn nyrfys am beth fel yna hefyd, a mae'n meddwl bod mewn stafell llawn pobl eto braidd yn scary, ond fi'n siŵr pan ddeith y foment yna, byddwn ni, falle bydd yr excitement yn cymryd dros, byddwn ni ddim yn tymlo rhy ofn. Mae gen i un cwestiwn arall sy'n ni'n hoffi gofyn i chi. Os bysach chi yn gallu rhoi darn o gyngor eich hun pan oeddech chi'n tyfu fyny, fysa yna rhywbeth bysach chi'n deud, rhywbeth ydych chi'n gwybod nawr, sa'ch chi'n hoffi rhannu gyda'ch hunan, pan yn blentyn, pan yn ifancach? Wel, ydw i'n gwybod, achos chymod, o'n i'n breuddwydio fel plentyn, a bydden ni'n beth bynnag, chymod, yn gwneud y gwaith dwi'n wneud te. A cwrdd ar bobl dwi wedi cwrdd â nhw, chymod, y mawrion mae dwi wedi cwrdd â nhw. Achos mae'n debyg pan o'n i biti, sa'n gwybod beth o'n i'n neud, rhyw 8 oed felly, 9, mae'n debyg i fi ddweud wrth rhywun ddoeth i'r tŷ, oedd hi wedi gofyn, fel o'n nhw'n gofyn i blant, beth i chi mynd i wneud pan dyfwch chi lan. Ac o'n i wedi gweud wrthi, mae'n debyg, fydda i'n gweithio i'r BBC. Ac wrth gwrs dyna beth dwi wedi bod yn wneud. Ond, achos o'n i'n blentyn swil ofnadw. A dwi'n dal braidd yn swil. Mae'n debyg, se ni wedi gallu cael mwy o hyder. Ond mae hynny'n amhosib yn y we, chymod. Na, dwi'n gwybod beth fydd yr cyngor i fi.
Elan, mae'n gwestiwn caled. Sori. A dwi'n siŵr allai ateb e. Dwi'n wedi meddwl am y peth. Digon teg, digon teg. O Beti, allwn ni siarad gyda chi am oriau maith a byswn ni'n gallu cario ymlaen am byth, fi'n siŵr, ond mae rhaid ni ddod ar sgwrs mae i ben yn anffodus. Ond diolch y waelod calon am eich amser chi heddiw, a diolch am rhannu'ch stori, peth o'ch stori chi gyda fi heddiw. Mae wedi bod yn fraint. Diolch yn fawr iawn. Dwi wedi mwynhau cwmni chi, Elan. Diolch yn fawr. Diolch.